Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan selah utang ibu bapa sudah bengkalai memakan duang memberi siri apa junjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjurkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Bahas tentang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini, kan yo diri marah bantiang jo kabau berarak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kabah aju, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lama lang anak babako, indak basuo nambah nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak, padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan singkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik jodang kih aswang jo pitanah, upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai di jongkek ganyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak ketimpo dari hati, urang lah jajok pekulinyam. Itu cilako perempuan nak, jauhkan bana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang, layang kian layang kemari meradai bepalun awan berbega menyusung angin adang menuki adang binarami. Mainyo di hati-hati keceknyo meninggi tarwi, indak menggagah dari awak, urang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan, suku malalaju mangirai, singgah sinan tersimpang siku jalan bak kumpayannya. Lupo jo kakuk rumah tanggo cayah layanan ke suami, rata lah nyatu baparingo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa, membuat sarang elok lupo bajalin dapik batarawang wasulam sudi samu jarang, alui nembagai banang sutung. Tapi katoilah nak, laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sase sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak lang karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengaruak menyamunyo sulit mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nambak sipaik pangkua, sembah kida rayah kesuok tamak lobo rakui saraka. Laki awak ngamasak kicuah rusanak di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jona lai matu duitan dan namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan mana tu nak kanduang kini seso isuak naraku. Hai ko nak penghabisan. Dan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sari yang rancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencalik bersosian manggaduah kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, baitulah saja nak. Sakadar itu ketua wasiat pitaruah dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tandu waranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tandu lai tumbuh nan ditarang. Tandu lah gadang nan dilambuak bersyukur segala bako. Tapi nyampang baraso tak paguno nak. Usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyuikan kekaya lalu utang lalapeh dari bako. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.